što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj, Rory, the number one star, stiže za cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde, Rory, auto taj, Rory, the number one star. Bio je zaposlen dan na stazi autodroma Srebrna dolina. Majstor Niko i Maša su užurbano radili kako bi sve bilo spremno za sutrašnju veliku utrku. Svi auti su provjereni? Da, sve je provjereno, ne brini. I sve je spremno za sutrašnju veliku utrku. Dobro, onda ja sada odlazim. Treba mi malo odmora prije sutrašnjeg dana. Vidimo se, Maša. Kakav dan. U redu, najbolje da zaključam prije odlaska. Ne mogu stati. Što se tu događa? Ej. U redu je, Rory. Što je bilo? Što se dogodilo? Razbio sam se, majstore Niko, i to baš usred velike utrke. Ne, nisi. Samo si ružno sanjao, to je sve. Ja se ne mogu sutra utrkivati. Bojim se da sve ne upropastim, baš kao u snu. Ne, nećeš, Rory. Slušaj, kako bi bilo da ti ispričam priču? Da se malo smiriš prije spavanja. Da, može. Dobro, onda gdje da počnem? Znam. Dakle, ovako. Jednom davno crveni, hrabri trkački auto je stigao na autodrom Srebrna dolina, a zvao se Rory. To je odličan auto, gazda Karburati. Da, ali nije ni izbliza tako dobar kao moj Max. Ajde, Max, brže! To je moj dečko. Taj Rory je vrlo mlad. Možda ima potencijala. Dobrodošao u Srebrnu dolinu, Rory. Ja sam gazda Karburati. Moje je ovo sve što vidiš. Zdravo, gazda Karburati. Danas ću te gledati da vidim sve što možeš. Dođi, Maša. Ne brini, Rory. Sve će biti u redu. Ako bilo što trebaš, samo potrubi. Vidimo se kasnije. Ti malo pričakaj ovdje, a ja ću u garaži napraviti mjesto za tebe. Ok? Wow! Nikad neću biti tako dobar trkač. Ma naravno da hoćeš. O ne, nisam baš siguran. A tko si ti? Ja sam Mimi. I ti se utrkuješ? Da, napravila sam nekoliko krugova, ali vratit ću se kasnije da vidim kako ide tebi. Au revoir, Bokić. Želio bih da sam pravi trkački auto. Ej, što se tu događa? Majstore Niko, nikad neću biti dovoljno hrabar da bih bio pravi trkački auto. Slušaj, Rory, svatko bi bio nervozan prvi dan, ali ne brini, ja ću te dobro pripremiti za trku, sinko. Dođi. Dobrodošao u novi dom, Rory. To je mjesto gdje će biti moj favorit. Tko je tvoj favorit? Pa ti, naravno. Hvala, majstore Niko. Ma ti si super. Dođi, pogledajmo malo motor. To škaklja. Hej, maestro Niko, meni treba doliti ulje. Kad ćeš se prestati gnjaviti s tim smiješnim malim motorić? Hej, Max, to nije način za poželjeti dobrodošlicu. Pa što? Ne slušaj ga, nije mislio ništa loše. Ok, to bi trebalo biti sve. Jesi li spreman da ih središ, Rory? Meni to zvuči dobro. Rory je u savršenoj formi. Ha! Mala zujalica! Zdravo, Rory! Hej, Mimi! I jesi li se smjestio?
Mislim da meni nije ovdje mjesto. Ja nisam pravi trkači auto. Meni izgledaš kao trkač. Dođi, pokazat ću ti autodrom. Okej. Ovo je prikolica Nikolica. Tu živi majstor Niko. O, zdravo društvo, ti si sigurno Rory, novopridošlica. A sad moram dalje na spavanje. Dođi. Ovo je startna linija. Tu počinju sve utrke, a ona tamo komentatorska tribina. A sada ću ti pokazati cijelu stazu. Utrkujmo se. Lovi me za ti. Lovi me za ti. Brzo sam. Brži sam. To je to. Utrkujmo se. Zajedno. Bolje pazi. Lovi me za ti. Nije dobro. Lovi me za ti. Nisam daleko. Brzo sam. Brži sam. Brzo sam. Zajedno. Brzo sam od tebe. Stići me ti nećeš. Utrkujemo se sad mi. Ja znam da to mogu, samo mi daj šansu. Pokazat ću ti što sve znam. Lovi me za ti. Ulovi me za ti. Hajde. Brzo sam. Brži sam. Brzo sam. Zajedno. Brzo sam. Brži sam. Ok, želim da napraviš još jednu probnu vožnju, da vidimo radi li tvoj motor kako treba. 1, 2, 3, 4, 5, kreni! Super! Hajde, Rory, sinko! Pokaži im kako se juri! Hajde, juri! Učini me ponosnim, samo naprijed! Hura! Jako dobro, Rory, sinko! Kakva vožnja! Dođi ovamo, sinko moj! Uspio si, Rory. Bio si najbrži auto na cijeloj stazi. Da, tako je, Jako dobro, Rory. Da, jako dobro. Bravissimo, Rory. Nije loše. Ali znaš, ja nisam vozio najbrže što mogu. Wow, ja ipak mogu biti pravi trkači auto. Vidi ti to, brzo je zaspao. Čini se da je priča pomogla. Vidimo se ujutro, Rory. Laku noć, sinko. Lijepo spavaj. Jutro svima! Spremni za veliku utrku! Mamma mia, moram provjeriti ulje. Imam neki osjećaj da sam se pokočio. Što ako neću voziti brže nego zadnji put? Moje gume su loše, neću moći brzo izjuriti iz zavoja. Siguran sam da ću danas udariti u ogradu. Ja točno znam da ću se slupati. Ne brinite, društvo. Normalno je biti nervozan. Možda vam mogu ispričati priču o crvenom hrabrom trkačem autu. I tako je Rory ispričao kako je bio nervozan kada je stigao u Srebrnu dolinu. Ostali auti su prestali brinuti i počeli se veseliti velikoj utrci koja ih čeka. Imali dovoljno hrabrosti za to.